Tuhan, mindo kami, adi enggo seh Injil man kami, gelahna tamakenndu ku pusuh kami, ngukurken anak-anak kami. Bagi katandu doni, reh warina reh jahatna. Tapi kalak si ndalanken si ngena atendu nggeluh rasa lalap. E maka bereken kesempaten man kami guna mabai anak-anak kami ersembah man bandu. Lebih asa si e bere kesempaten man kami guna memenangken generasi si nguda. Pake kami, pake anak-anak kami. Khususna ertoto kami guna Taneh Karo. Adina ning kami kalak Karo, Taneh Karo si malem. Tapi lanai bo malem ate kalak Karo nggeluh. Ban la jumpa ia ras Kam. Kesenangen doni si idarami kami, tapi e merbahanca reh kegeluten. E maka mindo kami alu meteruk ukur man bandu, Tuhan kami Yesus. Bere kesempaten man kami ngidah kebangunen rohani i Taneh Karo enda. Adi paksa si lewat bas ingan si deban, enggo bandu kebangunen rohani, e me daerah Amerika, Eropa, e me erbahanca seh ia erberita ku Taneh Karo. Tapi genduari bagi kami berita, i jah pe lanai merga akapna katandu. E maka mindo kami bere kesempaten man kami kalak Karo, guna jadi berkat man suku, man bangsa si deban. E maka pakelah geluh kami guna menangken anak-anak kami si nguda denga. Adi enggo berendu kesempaten kami melayani ku sekolah-sekolah i Taneh Karo, teruskenlah katandu si enggo iamburken kami. Janahna talangilah mata rohani kami, uga tole kami ngelayani anak-anak kami. Janah adi enggo pe ibenaken kami ku Medan melayani anak-anak kami si kuliah i jah, Tuhan, gegehndulah nampati kami, gelah tuhu-tuhu banci anak kami si ndauh pe bas kami nari tetap mbiar ia man bandu, banci ilayanina Kam, Tuhan. Enda me toto kami, Tuhan kami Yesus. Terusken kami karaben wari enda ngorati katandu. Iundang kami Kam hadir arah pendahin Roh KudusNdu. Adi erlajar kami uga suruh-suruhenndu Johanes, si ngena atendu, katakenndu, "La lit nabi beliden asa ia, ugaken rahasiandu si terbuni bas Johanes Peridiken, gelah e pe nambahi kiniteken kami, rohani kami, uga kami peganjang Kam, erberita kerna Kam, ersaksi kerna Kam, Yesus Tuhan kami. Desken kami karaben wari enda ku bas tanNdu. Bas gelarNdu Tuhan kami Yesus kami ertoto. Amin." Sibuka Injil Johanes pasal 1 ayat 19. Adina dua Jumat si lewat enggo sibegi makana Dibata nuruh suruh-suruhenNa Johanes. Guna kai? Guna erberita. Mberitaken kai? Yesus Anak Dibata, Yesus si ngangkut dosa. Gelah banci manusia megi kerna Yesus, Ia si ngangkut dosa, Ia Anak Dibata. Gelah arah begi manusia kerna Tuhan Yesus banci turah kinitekenna. E maka ningku sanga si ndai, la banci si deban berita Johanes Peridiken. Harus si ate Bapa si ni Surga peseh Johanes Peridiken, e me pesehna. E maka labo diri Johanes terang, tapi ia reh guna mberitaken terang e. E me terang si tuhu-tuhu si sangana reh ku doni enda. Enda me ertina labo dirita sebagai perberita, sebagai saksi si beritaken, tapi kita perberita, saksi si beritaken kerna terang ndai. Jadi, waktu beritaken Yesus, je me reh terang ndai. Jadi, sangana reh terang e ku doni enda, nina Johanes, jenda Tuhan Yesus si tuhuna enggo terangkat ku Surga. Tapi waktu beritaken Tuhan Yesus ndai, je me hadir Tuhan Yesus ndai alu Roh Kudus nerangi manusia. E maka keselamaten ndai erat hubungenna ras isi beritata. E maka adi la kerna Tuhan Yesus beritata, e la reh terang ndai man manusia. E maka ningku sanga si ndai sipi, ise si beritaken, Yesus ntah dirita si beritaken. Jadi wari enda sinin ise kin Johanes Peridiken. Si erbahanca tertarik aku, lit sada kata Tuhan Yesus ndarat bas babahna nari. Matius 11 ayat 11, la lit beliden asa Johanes Peridiken. Kerina si pernah itubuhken diberu, la lit beliden asa Johanes Peridiken. Jadi enda Tuhan Yesus ngatakenca. Lit Abraham, lit Musa, lit Nabi Jesaya, lit Jeremia, lit Elia. Tapi Tuhan Yesus ngatakenca la lit beliden asa Johanes Peridiken. Padahal umur pelayanan Johanes Peridiken 6 bulan ngenca. 6 bulan ia erberita sebelum Yesus muncul i Lau Jordan. Mulai Yesus muncul, je terus turun pelayanan Johanes. Tapi nina Johanes Peridiken, "Meriah ukurku ia reh belinna, aku reh kitikna. Janah la ndekahkenca si e, ia harus ipenggal." Tapi uga maka banci pelayanan si bage singkat, 6 bulan, ngaku Tuhan Yesus la lit beliden asa ia. Jadi, rukur aku kerna singkatna pelayanan Johanes Peridiken, hasilna ipuji Tuhan Yesus. Enda me labo uga dekahna kita melayani Tuhan, tapi uga kita seh ku bas sura-sura Tuhan. Labo sieteh piga wari nari kita nggeluh. Tapi seh min ku sura-sura Tuhan. Johanes Peridiken 6 bulan kal ngenca. Ya, aku meriah kel ukurku 6 bulan nari, ya jumpa ras Tuhan, tapi seh sura-sura Tuhan. Meriah. Nah, tapi pergumulen gundari seh kari kita ku sura-sura Tuhan, ntah lang. Gedang gia umurta 100 tahun, adi kerinana kari erbanca ceda ate Tuhan ndai. Ya, jadi enda me kuakap sinin uga semangat Johanes Peridiken, maka kataken Tuhan Yesus, ia mbelin. Sioge lebe Matius 11 ndai, ayat 11. Oke, ayat 10 nari seh 11 ras-ras Matius 11. Sada, dua, ya. Sebab kerna Johanes Peridiken enggo isuratken i bas Pustaka Si Badia, "Kusuruh pesuruhenKu leben asa Kam," nina Dibata, "Ia kap nikapken dalan man bandu." Ingetlah, Johanes Peridiken e kap si mbelinna i bas kerina manusia si enggo pernah nggeluh. Tapi si kitikna i bas Kinirajan Surga, beliden asangken Johanes Peridiken. Jenda si kitikna i bas Kinirajan Surga beliden asa Johanes Peridiken, enda me kemungkinen kemulian Tuhan Yesus. Jadi Johanes Peridiken pe enggo kagum kalak ngenenca. Tapi kekagumen Johanes Peridiken, adi bandingken ras kemulian Tuhan Yesus, si kitikna pe kemulian Tuhan Yesus ndai, e tetap mulian Tuhan Yesus. Tapi jenda Tuhan Yesus ngatakenca makana Johanes Peridiken enda tuhu-tuhu mbelin. Labo saja enda bas pengakun Tuhan Yesus, masyarakat Jahudi pe sempat iakapna Johanes Peridiken enda Mesias. Adi sempat akapndu akap kalak kita Tuhan Yesus enda, uga nge akapndu rohanita maka enggo seh je. Aku jumpa ras Tuhan Yesus, ja, anak tiga panah ia nina. Enda terjadi pernah di atas kapal. Bapana ras anakna naik kapal. Jadi, erdalan kapal enda, anakna ndai dalan-dalan ku lantai dua. E makana kaget ia idahna sekalak senyum di atas lantai dua kapal ndai. Kiam ku teruh anakna enda, "Pa, Pa." "Kai?" nina bapana enda. "Aku kuidah Yesus," nina. "Ja ka kin idahndu Yesus?" nina aku. "Ah, di atas lantai dua sini min ota," nina. E makana bapa anakna ndai, bapana enda ku datas. Idahna sekalak misionaris nandangi seh Cina. Misionaris enda dem keriahenna. E makana reh nina bapana enda man anakna ndai, "Labo Yesus idahndu, nakku," nina. "Adi bage ise dage, Apak?" nina. "Ma usur kam cerita uga Tuhan Yesus ersabar, meriah ukurna, ise dage?" "Ah, labo Tuhan Yesus, tapi lit Yesus i bas ia." Kepeken misionaris enda sangana berangkat ku China, ia enggo ertahun totokenna China, ia nandangi seh ia ja. Jadi anakna enda, "Labo Yesus, tapi Yesus bas ia, uga katandu," nina. Ya. Jadi enda ban rohani kalak ndai, banci idahna ise si bas kita ndai. Ya, jadina bage me Johanes Peridiken ban sikapna rohanina ndai, e makana akap kalak ia Mesias. Kam lit kang Kesah Si Badia bas kam? Lit. Uga maka lit Kesah Si Badia bas kam? Ue. Epesus pasal 1 ayat 13 seh 14. Asum begindu berita si tuhu-tuhu, tek kam man Kristus, janah i bas si e ibere Dibata cap i bas kam, e me Kesah Si Badia. Jadi kita lit Kesah Si Badia ban si begi berita Tuhan Yesus, tek si terima Tuhan Yesus ndai. Tapi Johanes Peridiken, katawari akapndu ia idemi Kesah Si Badia? Ue, bas bertin nari. Uga nge akapndu maka bas bertin nari pe enggo ia idemi Kesah Si Badia. Leben ia lahir baru makana lahir kulana. Leben ia tubuh kedua kaliken maka tubuh si pemena. Nah. Sinin Lukas pasal 1 ayat 15. Pelayanan Johanes Peridiken enda me sada teladan si manusihenta jaman enda. Oh, sioge ras-ras, sada, dua, ya. Ia jadi kalak si mbelin i lebe-lebe Tuhan. La banci inemna lau anggur, ntah pe inemna keras si deban. Mulai Ia bahasa Karo, mulai tubuhna, bahasa Indonesia, dari rahim dia sudah dipenuhi Roh Kudus. Lit kang bahasa Indonesia, coba Pak Cio, gelahna ayat 15 bahasa Indonesia. Sebab ia akan besar di hadapan Tuhan, dan ia tidak akan minum anggur atau minum keras, dan ia akan penuh dengan Roh Kudus mulai dari rahim ibunya. Oh, mulai dari rahim ibunya. Enda me sekalak enggo demi Kesah Si Badia. Kita kuoge Lukas pasal 1 ayat 5, latar belakang uga ketubuhen Johanes Peridiken. Ya, sekalak kam ogesa ayat 1 seh, ayat 5 seh 11, gelah sidah sitik uga latar belakang ketubuhen Johanes Peridiken. Apa pe kita labo dalih, Lukas pasal 1 ayat 5 seh 11, sekalak kita ngogesa. Berita kerna ketubuhen Johanes Peridiken. Asum Herodes jadi raja i taneh Judea, lit me i je sekalak imam, gelarna Sakaria. Ia i bas terpuk Abia nari, ndeharana Elisabet gelarna. Ia pe kesusuren imam. Duana ia nggeluh rikutken ate Dibata ngena, janah idalankenna kerina pedah ras undang-undang Tuhan bagi patutna. Anakna la lit, perbahan si Elisabet la ertuah, janah duana ia enggo metua. I bas sada wari, Sakaria sangana ndahiken dahin imam i lebe-lebe Dibata, rikutken giliren terpukna ndahiken dahin i bas kebaktin pelayanen si tep-tep wari. Rikutken kebiasan imam-imam, ibahan me tikam tanduk. E maka Sakaria me si terpilih bengket ku bas Kamar si Badia guna nutung kumenen i je. Jelma si nterem ertoto i darat seh dung kumenen e itutung. Paksa si e reh me malekat Tuhan ndahi Sakaria. Malekat e tedis arah kemuhen batar-batar ingan nutung kumenen. Ngidah malekat e sengget dingen mbiar kal Sakaria. Tapi nina malekat man bana, "O Sakaria, ola kam mbiar. Pertotonndu enggo ibegiken Dibata. Ndeharandu Elisabet ipupusna me pagi sada anak dilaki, bahan gelarna Johanes. Meriah dingen malem pagi atendu, janah kalak si deban pe meriah ukurna arah ketubuhenna. Ia jadi kalak si mbelin i lebe-lebe Tuhan. La banci inemna lau anggur, tapi pe inemen keras si deban. Mulai tubuhna pe ia enggo dem alu Kesah Si Badia." Terus sampai 17, Bu. Arah ia nterem pagi kalak Israel mulihken patuh man Tuhan Dibatana. Leben pagi ia reh asa Tuhan. Ia megegeh dingen erkuasa bagi Nabi Elia. Idamekenna pagi bapa ras anak-anakna. Ibahanna kalak jahat jadi bujur. Alu bage isikapkenna man Tuhan bangsa si metunggung. Ya, jadi ketubuhen Johanes Peridiken enggo inubuatken. Ya, ia me gambaren uga sanga jaman Elia, bangsa Israel enggo nembah Baal. E maka Elia me ergumul maba bangsa Israel nembah ku Jahwe. Adi Jahwe kin Dibata, sembah Ia. Adi Baal kin Dibata, sembah Baal. Sanga si ndaban kalak enda uji cobana, e me alu mereken persembahen. Apai kari si nutung persembahen enda, enda me Dibata si tuhu. Nabi Baal 400 kalak. Enggo gelehna lembu, ertoto ia man Baal. "Baal, Baal, nusur kam." Tapi kai pe la lit nusur. Enggo seh ben. "Pasu kap Dibatandu ndai," nina ka Elia. "Ntah la kin ia je? Ntah ku duru kin ia? Mpet tole," nina ka Elia. Elia me, "Kerigeh kalak enda," nina. Dungna buat kalak ndai piso, lukaina badamna, la nusur-nusur api. Tapi nina Elia, "Waktundu enggo dung, gundari aku me ngelboh Jahwe." E maka pepulung Elia 12 batu mewakili 12 suku Israel. Je me ipersembahkenna lembu, toto Elia. Adi Jahwe kin Dibata, nusur kam tutung persembahen enda. Je me reh api keri meseng, persembahen ndai kayu nda lau pe enggo amburi je meseng. E me erbahanca ngamuk kalak Israel, bunuhna Nabi Baal, dungna berbalik Israel ku Jahwe. Nah, enda me tugas Johanes Peridiken. Ban enggo 400 tahun la lit sora nabi. Kalak Israel enggo papa. Tapi uga adi reh kari Mesias Tuhan Yesus? La kalak enda siap. Jadi mbue bas perukurenna bercabang. Harus lit Johanes Peridiken niapkenca. E maka tugas Johanes Peridiken pesikap dalan. Enda me sada Injil si beritaken kita ndai, lo banci langsung Injil. Sebab mbue rongket-rongketna perukuren manusia enda, kepeken pesikap ka lebe. Janda sangkutna. Enda me tugas Johanes Peridiken. E maka bahanlah gelarna Johanes. Johanes ertina, tandu kam. Permelanken. Uga nindu? Man permelanken, la. Man pertawanken e Isa. Oh, Isa. Oh. Adi Johanes anugerah Allah. Anugerah Allah. Jadi Tuhan Yesus me anugerah Allah ndai, e makana sebelum reh anugerah Allah ndai, ban lebe perberita anugerah Allah, gelarna pe Johanes. Ya, jadi Johanes ertina anugerah Allah. E maka bahan gelarna Johanes. Alkitab penting gelar, ya. Lang Shakespeare kam apa arti sebuah nama nina, Alkitab perlu. Bahan gelarna Yesus. Bahan gelarna. Bahan Immanuel. Bahan gelarna Johanes. Engkap kari maka rawa-rawai kalak Sakaria, la kap lit bas terpukta gelarna Johanes. Sebab enda me terpuk Harun enda. Lewi. Ya, Johanes kalak Juda nge biasana. Tapi enda nina Tuhan. Bahan gelarna Johanes. La banci inemna anggur bage pe inem keras. Jadi kepeken untuk kita mempersiapken erberita si meriah enda, lo ka kepe banci minum tuak kita menang. Jadi Sadusi ia. Oh, la lit kuasana. Oke. E maka la banci inemna anggur ntah pe minuman keras. Sada nari ia mbelin lebe-lebe Tuhan. Enda me kuakap sada penting siukurken uga Tuhan ngenen kita. Mbelin gia akap jelma, kitik akap Tuhan. Lang Herodes mbelin akap manusia jaman si ndai. Bage. Tapi Johanes Peridiken labo ukurkenna mbelin akap jelma, tapi mbelin akap Tuhan. Nah, enda me sitik latar belakang ketubuhen Johanes Peridiken. E mulih kita ku Johanes pasal 1 ndai. Sioge ayat 19 seh ayat 28. Nderbih aku khotbah Medan, enggo 1 jam 15 menit aku khotbah, ngadi dage aku, ula pandita. 2 jam aku khotbah. Ya kam lah metehsa, kami nggerak kami ini. 2 jam je, kundul dia kerina lit kira-kira 40 kalak. Kam gereja saking dekahna sebegindu khotbah ni ngutawa ia. Ya gereja ma lau lit setengah jam pe. Oh, enda. Enggo gelapen nge ngoli. Tapi ban aku ka dohen ku jah, lo ka ia pangkom te me bagi aku jenda nari ku jo, ya rumahna sehingga. Ya, jadina adi 15 menit khotbah, introduksina pe enggo 15 menit. Oh, mula baca misung terusken Johanes lenga si latar belakang pe. Oh, enda menguli sitik gia gambarenna, ya, oh, kepeken. Ya, sinin Johanes pasal 1 ayat 19 seh 28. Aku si ganjil, kam ras-ras si genap, ntah kai kari je banci Tuhan ngerana man banta. Piga-piga kalak Jahudi si erkuasa i Jerusalem nuruh imam-imam ras suku Lewi njumpai Johanes guna nehken penungkunen. Ise kin kam si tuhuna? Johanes sangkep erbuat, ngaku ia alu terus terang, nina nandohi, "Aku labo Raja Penapat si ijanjiken Dibata." Nina ka kalak ndai, "Adi bage, ise dage kam si tuhuna? Kam kin Elia?" Erjabap Johanes, "Lang, labo aku." Nungkun tole kalak ndai nina, "Kam kin nabi si timai kalak e?" Erjabap Johanes, "Lang." Nina ka kalak ndai, "Kataken dage ise kin kam situhuna, sabap kami arus ngelapor man si nuruh kami. Turikenlah kerna dirindu." Ngaloi Johanes alu make ayat-ayat i bas kitap Nabi Jesaya nari, nina, "Aku me sora si erlebuh i bas tanoh si mesawang. Bahanlah dalan si pinter, gelah ia mentas." Kalak si nungkun enda ndai bekas persuruhen kalak Parisi ka. Nungkun ka ia man Johanes nina, "Adi labo kam raja penampat si ijanjiken Dibata, ntah Elia, bage pe labo kam nabi si timai kami, engkai maka kam mperidiken?" Jawab Johanes, "Aku mperidiken alu lau, tapi i tengah-tengahndu nari reh me sekalak si la itandaindu. Ia reh pudin asa aku, tapi jadi suruh-suruhenna pe aku la metunggung." Kerina si enda jadi i Betani, arah timur Lau Jordan. I Lau Jordan e me Johanes mperidiken kalak. Ia, enda me erbahanca sengget kalak ndai. Akap kalak ndai kin ia Mesias e? Tapi reh nina Johanes, "Mesias enda reh i tengah-tengahndu nari, si la itandaindu." Kai ertina i tengah-tengah kalak ndai nari? I tengah-tengah kalak Jahudi, kalak Israel, arah e me tubuh Yesus Kristus. Janah nina Johanes Peridiken, mungkuk nangtangi nali sepatuna, nina bas si deban. Adi jenda, "Tapi jadi suruh-suruhenna pe la aku metunggung." Gua me kak ndunggo bas perukuren kalak ndai. Belinna Tuhan Yesus ndai. Adi Johanes Peridiken pe ndai enggo akapna e, kuakapna ia Mesias ndai. Tapi nina Johanes Peridiken, "Adi Mesias ndai reh, jadi suruh-suruhenna pe la aku metunggung." Jadi bagenda me ibelinken Johanes Peridiken ndai Tuhan Yesus. E makana, menurut aku, enda me erbahanca mbelin ia i lebe-lebe Tuhan. Ban uga ipehagana, ipeganjangna, ibabana kalak ndai reh ku Tuhan Yesus. Jadi, mehaga ban Johanes ndai Tuhan Yesus. Labo ertina Tuhan Yesus la mehaga, la meganjang, la mulia, tapi Johanes Peridiken ndai la ia nggit muat bagin bas kemulian Tuhan Yesus ndai, kerinana berekenna man bana. Enda me si jadi teladan man banta. Lit Johanes Peridiken, lit ka Paulus e pe bage. "Aku me rasul si la metunggungna." Keduaken, "Aku me orang-orang kudus yang paling kecil." Peteluken nina Paulus, "Bas kerina kalak perdosa, aku me si perdosana." Jadi sidah enda me si ngena ate Tuhan. Kataken Tuhan Yesus, Johanes Peridiken me si mbelinna. Sidah Paulus, ia me separuh nulissa Perjanjian Baru. Kalak Jahudi, Jahudi nca lalap Injilina, enda me Kisah Rasul. Paulus menerobossa ku bangsa si deban. Engkai maka bage? Adi kuidah bas dua enda, ban ipeganjangken kalak enda Tuhan Yesus. Bas padan si ndekah ise kataken Tuhan biji matana, ingetndu kam? Daud. Ise Daud? Raja, raja si erdosa. Tapi lit sada bas pusuh Daud, ia me si buena nubuatken kerehen Tuhan Yesus. Mazmur pasal 2, Mazmur pasal 20. Nina, "Tuhan man Tuhanku." Jadi Daud fokusna Kristus. E maka ngena ate Bapa si ni Surga, ia me biji mataku. Jadi uga maka ngena ate Dibata ndai kita? Kai fokusna bas geluhta enda? Kai si beritaken, ise si beritaken, ise si peganjang. Nah, enda me kuidah bas Johanes, janah kunin bas buku si deban, bas komentari si deban, enda me kerina pendapat ahli-ahli Alkitab nandangi Johanes Peridiken, ban ipeganjangna tuhu-tuhu Kristus, ban beritana ndai fokus bagi si lit bas rencana Bapa si ni Surga, terfokus kerinana ku Kristus. Johanes Peridiken, katakenna bas Alkitab, la lit banna mujizat. Lit kam pernah ugendu Johanes Peridiken erban mujizat? La. Tapi engkai maka tertarik kalak ndai ban Kristus beritana? La lit mujizat. Gundari mbiar kalak, adi la lit mujizat, la reh jelma. Tapi jenda Johanes Peridiken la lit mujizat, reh jelma. Ya. Janah lit jenda ayat 23. Ban sungkun-sungkuni kalak ndai lalap, ise kin kam si tuhuna? Sebab enda enggo mulai goncang perpulungen Jerusalem e. Perpulungen Jahudi enggo mulai goncang, enggo mulai kalak tertarik ku Johanes Peridiken. Enda tempa-tempa lit ancamen man agama Jahudi. La kelah kari kerina kalak ngikutken Johanes Peridiken. E makana pemimpinna suruhna utusen jumpai Johanes Peridiken. Sungkun ise ia. Sebab nunggu lit te kalak mamang, e maka rahasiana, banci kita begiken kalak, lit enggo mamang ate kalak. Lang adi sering kam lalap idahna, labo. Enda me bage, ayat 19 ya, takuoge. Piga-piga kalak Jahudi si erkuasa i Jerusalem nuruh imam-imam ras suku Lewi njumpai Johanes guna nehken penungkunen, "Ise kin kam si tuhuna?" Ma enggo lit atena mamang, "Ise kin kam si tuhuna?" Enggo kidah nterem jelma megikenca. Jadi si rehna bas Dibata nari ndai lit daya tarikna si mamang ate kalak. Penuh keheranan. Uga nindu? Penuh keheranan. Ue, penuh keheranan. Ise kin enda bage? Enggo lain. Mbarenda minem-minem ka ndai. Erjudi, erbati. Bukan pernah sirang pe atena bagenda. Ena udah tutus tena ku juma, udah. Oh. Berita kerna Yesus. Oh, kerna Yesus, enggo pulung rusur ras ndehara, lang nang mbarenda dage nana ke. Ulih kenang tena ndehara. Bage maka der, tapi nina Isa de, ya, perlu persiapan. Enda me mulai tubuhna bas bertin nari enggo isiapken Tuhan. Jadi enda me manti-manta. Lit erbanca mamang ate kalak. Tandu kin seh aku reh enda, kampak ndekah enggo teleponi enda denga kam reh nina, Pak Sebayang. Engkai ningku. Ia reh nina Bu Lea, teran kari kena la megi khotbah bapak anda. Cilaka enda, lo kuteh khotbah pe kai me segala khotbah kenteku. E maka usur-usur kami, e maka nterem kalak reh, si la pe anggotana, dilona darat nari, lanai siap kursi. Ya, jadi lit nge tertarik kalak maka banci. Munculken si enda me bas ertoto, bas kebadian geluhta ndai. Erbanca lain ras doni enda. Adi doni enda pe kari erjudi minem tuak, kita pe erjudi minem tuak. Si diberu pe bagen cikurak, kita pe cikurak. Uga erbanca tertarik kalak. E maka Johanes Peridiken enda la banci minem anggur, tah minem keras si deban. Jadi lit enggo si lain ia ras jamanna. Jamanta enda, kai kak ndu si melanda jamanta enda genduari? Narsis ras internet. Iya. Singkatna narsis enda enggo fokus ku diri sada nari hedonism nina. Hedonism enda me kesenangan daging. Jadi si tuhuna narkoba, HIV, jenda nca rusur isoroti masalahna. Tapi paling dasar masalahna, merincuh jelma enda lit kepuasen, kesenangan. Enda bas pergumulen kuban, ku Jakarta kita kalak Karo si Jakarta pe, uga taneh Karo ah ndai nina. Jumpa ka pe kita ras suku si deban, bagi teman-temanku lah umpamana kalak Cina. Taneh Karo adi la deleng sinabung, narkoba HIV. Jadi rukur aku kai kin enda masalahna. Lanai lit kesenangen jelma. Nah, jadi e me masalah jelma darami kesenangen. Kita lit keriahenta, kesenangenta, la seri ras doni. Jenda talang mata kalak. Enda gua maka meriah akapna. La pe pake narkoba, la pe minem-minem. Gua maka dame jabuna. E me pintu pekabaren Injil makana banci talang mata kalak. Jadi enda lit bas Johanes, e maka enggo iutus Jerusalem nari, sungkun ise ia. Jenda pencoban man Johanes e. Pencobanna kai? Enggo nterem kalak reh ndahi aku. Oh, lako kangka enda, me baca bage. Baca kangka enda. Jadi ja reh pasu-pasu Tuhan je lit pencoban. Reh pencoban. Enda pencoban man Johanes e. Ise kin kam si tuhuna? Ayat 20, Johanes la nggit erbual. Uga maka itekanken Johanes la nggit erbual jenda? Ban tipisna pencoban man Johanes Peridiken guna mengambil kemuliaan Dibata ndai. Enggo tertarik kalak kerina. Adi sesatken Johanes atena, sada bangsa banci sesat, aku Mesias ndai sekali, mis kalak ngikut, tapi jenda me la aku. Oke. La nggit erbual, Johanes la nggit erbual, ngaku ia alu terus terang nina ngaloi, "Aku labo Raja Penampat si janjiken Dibata e, lang, la kel aku." Ayat 21, nina ka kalak ndai, "Adi bage ise dage kam si tuhuna? Kam kin Elia?" Jenda konsep Jahudi si mate banci denga tubuh sekali nari. Lit bas pemikiren kalak Jahudi reinkarnasi. Enda kalak Jahudi salah menafsirken Maleaki pasal 4 ayat 5 seh 6 si nina, ya. Kalak Hindu me lit bas kinitekenna reinkarnasi, tubuh mate, adi mehuli ia banci reh ganjangna kastana. Tapi Kristen labo lit. Manusia itetapken mate sekali, kenca bage iadili. Ingetndu kang ayat enda? Heber pasal 9 ayat 27. Jadi kita la lit reinkarnasi, inkarnasi nca lit e me Kristus sekali Firman menjadi daging. Tapi bas pemikiren Jahudi sanga si enda enggo lit ban tafsirenna lepak kerna Maleaki 4 ayat 5 seh 6. Cuba sekalak kam ngogesa. Tapi ope denga seh wari si mbelin dingen mejin e, Kusuruh pagi man bandu Nabi Elia, bapa ras anak ipersadana pagi mulihi. Adi la bage, tentu terpaksa Aku reh, jenari Kukernepken negerindu. Iya. Wari si mbelin jenda wari kerehen Mesias, Tuhan Yesus. Jenda katakenna, "Tapi ope denga seh wari si mbelin dingen mejin e, Kusuruh pagi man bandu Nabi Elia." Jadi kalak Jahudi langsung tafsirkenna, "Ih, nggeluh ka Elia enda mulihi." Engka makana Herodes sangana reh Tuhan Yesus, kapna ka Johanes Peridiken nggeluh ka ngulihi. Jadi bas waktu si enda lit pemikiren Jahudi, manusia enda tubuh mate banci ka tubuh. Jenda me kari sinin ugana Johanes Peridiken. Padahal jenda labo Elia ndai ka si reh. Tapi seri konteks pelayanenna. Tapi ope denga seh wari si mbelin dingen mejin e, Kusuruh pagi man bandu Nabi Elia. Bapa ras anak ipersada pagi mulihken, maksudna Dibata ras umatna Israel. Adi la bage tentu terpaksa Aku reh jenari Kukernepken negerindu. Enda tafsiren Jahudi maka kapna Johanes Peridiken enda Elia tubuh mulihken. Mulih kita ku Johanes pasal 1 ndai. Ayat 21, Nina kalak ndai, "Adi bage ise dage kam si tuhuna, kam kin Elia?" Erjabap Johanes, "Lang, labo aku." Nungkun kalak ndai nina, "Kam kin nabi si timai kalak e?" Enda nubuatken Musa, "Lit pagi nabi bagi aku e, ise la ngaloken ia ikernepken." Jadi enggo lit nubuaten bas Musa maka reh Tuhan Yesus. E maka kataken ia Mesias, Mesias enda metehndu kai ertina? Yang diurapi. Padan si ndekah iurapi nabi, imam, raja. Padan si mbaru, lanai lit nabi, imam, raja secara pribadi, secara jelma. Sebabna enggo igenapi bas Tuhan Yesus. Nabi, imam, raja, e me Mesias. E maka bas Alkitab lit nge nabi, lit nge raja, lit nge imam, enda bas surat Ibrani. E maka sanga reh kalak Majus, piga jenis persembahen ingetndu? Nah, kai deba? Enda persembahen man raja. Mur, enda meminyaki imam. Kemenyan imam ku rumah pertoton tungku menen nina ndai. Mur enda ndai me minaki nabi. E maka sanga nangkih Nabi Elia, to kam ku Gilgal minakilah Elisa. Jadi, alu la isangka kalak Majus si telu enda enggo babana persembahen guna nggenapken padan si ndekah yang diurapi ndai enggo reh, e me Kristus ndai, Mesias ndai. Jadi jenda nina kalak ndai, "Ise dage kam? Kam kin Elia lang? Kam kin nabi si nggeluh mulihi lang?" Erjabap Johanes lang, ayat 22. Si oge ras sada dua ya. Nina kalak ndai, "Kataken dage ise kin kami situhuna, sebab kami arus ngelapor man si nuruh kami. Turikenlah kerna dirindu." Enggo bingung kalak ndai. Mesias ningen lang, Elia ningen lang, nabi ningen lang. Tapi gua nina Johanes njabapsa, ayat 23 si oge ras sada dua ya. Ngaloi Johanes alu make ayat-ayat i bas kitab Nabi Jesaya nari, nina, "Aku me sola si erlebuh i taneh si mesawang, bana dalan si pinter gelah ia pantas." Iya. Kataken Johanes Peridiken, "Aku me si enggo singetken Nabi Jesaya." Jesaya 40 ayat 3. Jadi Johanes ngaku labo ia Elia. Tapi uga makana bas Maleaki reh lebe Elia, enda seri pelayanan Elia ras Johanes Peridiken. Kai serina? Elia, bangsa Israel enggo nandalken Jahwe. Zaman Johanes Peridiken pe bage. Kalak Israel enggo nandalken Tuhan. Mbue konteksna seri e makana Alkitab enda dipelajari, oh, teta. Reh Elia sope wari Tuhan. Mbue serina Elia ras Johanes Peridiken. Elia ibuang, cebuni i bas Lau Kerit. La lit si naruhken akanna. E maka kai naruhken akanna? Oh, perikak ma. La lit jemakna. Johanes Peridiken lit jemakna ntah lang? Kai panna? Oh. Aku enda paling diberkati. Kai kami berkati nindu? Adi Tuhanlah kita nuruhsa lo kebiaren. Perikak ah pe banci suruhna. Engkai maka suruhna perikak? Sebabna la nggit Tuhan make kalak Israel, sebab kalak Israel enggo nundalken Tuhan. E me kari kataken Tuhan Yesus, inget sanga zaman Elia, la lit kalak Israel reh ku nabi selain janda Sarpat. Ya. Jadi, reh perikak. Jadi gundari reh ka nge kari perikak nindu ka nge bage. Secara prinsip seri, ya, lagi perikak, ah, me banci kang janari. Ku jenda. Reh, ue. Si kirimken Tuhan. Ue. Kam pernah nge perik kak nindu rusur. Kami pernah tahun baru bangun gereja, tes tiga panah, ngulana kai. Reh kalak ku rumah. Mejuah-juah kumpulin. Kai kam ndaru bulang? Enda ka, gaji tigandu 13, taruhken ku tiga panah nina ka, enggo je kin tiga ndai, i jo Jakarta, enggo ndekah ia jo, nina. Ma tahun baru lit gaji 13. Nanda taruhken ku tiga panah man kemputa nina. Janah pernah ka reh perik kak tuhu-tuhu. Reh kak ndu perbeng, kai maka la buatndu hadiah bengndu ndai nina ka, kai kin hadiah? Enggo sada bulan setengah kantor ah, kereta nina. Enggo tuhu kin, tuhu. Enggo kartu bank pe enggo ndekah la lit isina, lit 130 rupiah nari. 130 rupiah em kena undianna. Kak Ari. 2 minggu sebelum sada ndai aku ertoto, Tuhan, enda enggo gulut enda. Merga minak naik kican si enda minak, bensin denga mobil. Bere min aku kereta, bage. Maka reh pagi-pagi kalak nutup bas pusuhku, enggo reh perik kak. Tuh. Jadi lanai perik kak, tapi secara prinsip rusur. Jadi, adi Tuhanlah nurusa, la kebiaren. Peduaken, Johanes Peridiken, la reh perik kak. Lit ban Tuhan labang. Adi labang. Campur ras tengguli. Meluka dulu baca kita anak tensa di labang kak ndu pangani. La pe lit mi, kepeken tengguli enda pelteng bana surate, bage makana, sanga kami Jakarta di Pro bage minum madu nina ka dosenku. Oh, bage engkap zaman Johanes make madu. Banyak kalorinya, megegeh. Ui. Jadi na alam enda banci melihara kita. Maka la kebiaren la man. Sada kukataken man bandu. Ya, kami memang ngon pulung bage sama-sama hamba Tuhan. Sada si la kin kuakap e man cakapen, rusur cakapken kerna duit. Kerna anak sekolah, kerna perjabunna duit kerina e. Aku uga maka la kuukurken e. Ise nge enda si lepak ateku. Ntah aku kin enggo enda majusa, ntah bagi temanku enda kin. Lit ka temanku kuliah pe bage. Jandre nina, "Apa, Pak?" niku. "Pikirkenlah uga masa depan keluargandu," nina. "Kari semangat kam melayani, melayani. Pelayanan enda lenga bo tentu enda," nina. Uga kin enda te. Tapi ergumul-gumul aku. Lo kidah lit pernah kuukurken. Lo kidah pernah la man. Memang tuhu. La pernah kuukurken e ja ka kari. Maksudku bagen, lo pernah lit pelayanan e, lit uang minak, oke. Emang lo pernah kusingetken man bandu, malah. Maka sharing-sharing jenda mama ngata, "Enggo kak mbue sen minakndu e, Pak," nina. "Maksudndu uga?" ningku. "Banlah sekali, asenda sekali berkat," nina. Aku la kak pernah kukira e ateku. Aku si kukira, asa kai banci kalak mekinjil. Jadi ja nari minak nindu, la kutadalani. Sebabna sada mbarenda Tuhan ngerana sangana kubuat keputusen melayani, nehenlah perik-perik. La ia merdang, la lit lumbungna, tapi man ka nge. Kam mergana se. Jadi apa nge enda kak ndu si pas? Apa si bijaksana? Nca dengar cakap-cakap ka je. Kam sekai uang makanndu nina ka. Dung nama katakenlah. Kam sekai ningku ka disungkunna ka, aku malah ka aku ngetali. Ih, la kap japah pe uang makanku e nina ka. Ya, adi bage nama banci kita ku ja pe melayani nina ka. Je me lain ateku. Gua lainna. Sada enda uang makan nentukenca pelayanenna. Sada enda dalani reh. Jadi kai bedana? Bedana enda sada enda Tuhan. Enda ndarami lebe Kinirajan Dibata si debanna itambahken. E makana labo sekai, tapi apai ndai si lit bas pusuhta. E me kuidah bas Johanes Peridiken Elia. Kerina legon, tapi Elia reh perik ndai. Johanes Peridiken bas padang gurun, la jemat. Man, la kam si beltekna. Bajuna, tehndu ka, janari bajuna? Kuling kayang. Kuling unta. Enda ma kukhotbah sanga ku pulau-pulau Indonesia, la teh kalak. E maka tertarik ia. Engkai maka kuling unta di padang gurun medem. E me terpaksa mekapal bulu. Sinin lebe ya, la karidah. Sekalak kamu biasa. Paken Johanes e me kap jubahna i bas bulu unta nari, genditna i bas kuling-kuling nari, nakanna labang ras tengguli kerangit. Ikatakenna pe man kalak ndai nina, "Reh me sekalak si lebih erkuasa asangken aku. Mungkuk nosari tinali sepatuna pe aku la metunggung. Aku mperdidiken kam alu lau, tapi Ia pagi mperdidiken kam alu Kesah Si Badia." Ue. Pakenna bas kuling unta nari. Pinggangna pe kuling-kuling la lit. Adi lo kap ndu lit duit nukur e me kerangna darami. Baju pe unta enda ntah jabatna bage. Biasana kalak Jahudi labo pakena kulit unta, si pakena kulit domba. Enda kok la pake kalak ntah nina. Encana unta enda la haram kap man kalak Jahudi. Ma bagena ena. Tapi adi pake me lo masalah. Jadi si la pake kalak enda pakena. Enca labang. Labang enda me labo tanggerkenna, enda tafsiren. Labo lit, melo kap ndu babana ka kudinna bage melo kap. Pan. Jadi la musuh beltak nanya indu. Lang e maka banci. Jadi lit bagenda pasana uga lit. Ula ka kam berkecil hati. Memang enda zaman Johanes Peridiken sangana Tuhan gadong e ma. Enda tutung-tutung. Sanga kuinget nai tigan, beli sebakut sikitik-kitik. Oh. Gat-gatna bage, tama si tecungna bage empan. Oh. Sehat kedah si nai keri. Oh. Jadi alam enda lit persediaan ya, ula kari kam ngenen rusur bage. Suani di rumah ndai bage. Jadi enggo me sikap ban Dibata. Lit madu, lit labang. Kai ndia banci si pergunaken? Ropah min suanda kam dua dat pucukna. Oh, suan ka cina cur telu lagi ya. Telu batang, nukur cina denga gak nderita. Suan ka sere, suan ka gelawas. Maling kerina rumah tadi. Oh, jadi alam enda enggo berena persediaan. Enda perserina ras Johanes, ras Elia Johanes Peridiken ndai. Pergumulenna pe seri, kalak enda enggo nundalken Dibata. Ancamenna pe seri. Ancamenna kai ka? Elia ise kak ndu ngancamsa? Raja Ahab. Elisabel, diberuna ngancamsa. Oi. Oi. Johanes Peridiken ise ka? Herodias. Herodias. Ahab mbiar ka ngenen Elia. Bage ka pe Herodes mbiar ka ngenen Johanes Peridiken. E makana seri. Janah sada nari, Elia terangkat kak ndu ja? Pinggir Sungai Jordan. 2 Raja-Raja pasal 2 e. I je me reh kereta surga nda bagi api, lepas jubahna, enggo me enggo nyebrang. Ndai banci kerah ngepar Elia ras Elisa. Gundari enggo terangkat Elia, tading jubahna, Elisa lanai banci ngepar. Sabap galang sangana lau nina. Je me gulung Elisa jubahna ndai. I ja Dibata Elia ndai, rap bage, jah ndam tangtangna mbarenda kuge, i ja Dibata Elia ndai. E maka Elisa labo Elia si arapkenna. Dibata Elia ndai, cem talang mulihi Sungai Jordan ndai mulih ia. Enggo meriah akapna, reh 50 nabi, enggo terangkat guruna, sini kam nina. Kai gia ning kalak enggo idahna kemulian Dibata. Jadi enda me kita si perlu, kai gia ning kalak adi idahndu penyertan Tuhan. Oh, nanamindu kai kam mbiar. Lang 50 kap sekolah nabi. E makana Alkitab rombongan nabi banna si 50 ndai. Tapi Elisa ras Elia la pernah kataken rombongan nabi. Penafsir ngatakenca, tiap zaman lit rombongan si tempa suruh-suruhen Dibata, padahal la. Lalap suruh-suruhen Dibata tersendiri, tapi bas ia kuasa ndai. Cem i pinggir Sungai Jordan ndai terangkat Elia. E maka, cakap kak di Johanes Pendidiken khotbah. Sekali nari kerja ndai. 2 Raja-Raja pasal 2. E maka Sungai Jordan ka me Johanes Pendidiken mulai pelayananna. Oh, e maka kataken pustaka, reh Elia sekali nari. Tapi kalak Jahudi kapna asli Elia reh, padahal konteksna seri, pergumulenna seri, semangatna seri. Enda me Johanes Pendidiken. Carana nggeluh pe seri. Pernah ka enda jadi pergumulan. Pergumulan ka enda. Elia reh nina Johanes si reh ateku bagi. Pernah e jadi keraguanku bagi rasa. La kap genap padan si ndekah atendu, Ibu. Berarti kam seri ras kalak Jahudi nda, kalak Jahudi pe kapna kang asli Elia nda reh. Engkap maka nina Johanes ndai, "Kam kin Elia?" ning kalak ndai, ayat 21. Erjabap Johanes, "Lang, labo aku." Tapi ngaloi Johanes, "Aku me si nubatken Nabi Jesaya. Aku me sora si erlebuk i taneh si mesawang." Jadi jenda labo Elia, tapi semangatna seri. E me Maleaki pasal 4 ayat 5. Jadi semangat nabi ndai banci lit bas kita. Banci lit bas kita. Janah enda mempengaruhi aku, nina Pak Stephen Tong. E makana Pak Stephen Tong paling mempengaruhi aku selain Dibata lit dua, nina. Johanes Pendidiken ras John Sung. Johanes Pendidiken la kompromi, John Sung pe la peduli kai ning kalak. Enggo ia doktor fisika Amerika nari, nandangi seh China benterkenna. Ya, jadi enda enggo kap perlu kita zaman enda, lang kalak pentar melala. E maka labo sebagai imam Johanes reh. Lang harusna ma imam ia. Engkai maka harusna imam ia? Maka kesusuren Lewi. Nandena kesusuren Lewi, kesusuren Harun. Bapana pe memang kena nda sioge. Nggeluh ia bagi si ngena ate Tuhan. Harusna ia imam. Uga maka enda rempet berubah ia nabi. Nabi Juda nari. Tapi enggo irancang Tuhan, ia reh sebagai nabi. Kai bedana imam ras nabi? Imam ngajar, e makana Imam Esra ngajar. Nabi kai? Enda membakar hati balik man Tuhan. Jadi imam enda pengajaren. Tapi nabi ndai pusuh ndai tendengna bage. Zaman enda mbue pengajar. Nabi ndai si menghantam hatita ndai, getem pusuhta ndai balik man Tuhan, e si la lit. Jenda muncul Johanes Pendidiken. Jadi banci enda reh denga, banci, sebabna bas sejarah piga kali lit telu gelombang reh kebangunan rohani yang si mbelinna e me Jonathan Edwards. Ia kalak Inggris tapi jadi kebangunan rohani Amerika. Nah, enda me Jonathan Edwards. Enda me si arapken lit Taneh Karo. Lit utus Tuhan si bage semangatna, bage kuasana. Tapi si bagenda Pasti kalak si tersendiri. La pernah enda grup si nterem bage, gandil bage. Iseranglah, iterorlah. Tapi la ia peduli. E maka banci. Nah, e maka. Ui. Cara nggeluhna pe enda menggulai. Oh. Perampar kak nugurun pesira. Khotbah saja ya. La boleh ndai siarken ku radio, hadirilah KKR ini. La boleh. Ya, sakit disebut. Oh. Tapi rehen jelma. Engkai ban kuasana ndai mbelin. Maka mesera sa ndilo jelma, lanai kalak tertarik KKR jah KKR. Pagi roh kasi ikut KKR nda bagi kang geluhna nda. Lang bertobat min kak ndu lanai, rubah ati lanai, minem-minem mabuk-mabuk. Mengko kandu tertarik kalak. Ya, jadi lit bas geluhta nda lain, erbinaga kita lain, nasa erbinaga si deban. Kalak si wah on 1 kilo, si ban ka kari 8 on ngencem. Uga gak nduni Injil-Injil, langsung kami pasca 1 kilo, jilen ka barang tanda murahen ka. Candalah kena ning kalak. Guru jelma, lang kam rugi ning kalak, lang, engkai. Ya, adi reh kena. Engkai maka la kam rugi, e mbiar aku di batangku ndai. E makana sitik pe untungna, meriah kualap ban biarna aku ngenin di batangku ndai asa ngenin kena, mungkin mempake pe kalak. Enda me erbanca tertarik kalak man Johanes Peridiken. Kudungi enda, Jumat sekali nari berita Johanes Peridiken, tapi enda ndama. Lit enda turikenndu, tah sungkunndu sitik supaya langa sidungi. Adi secara gambaren uga perserina Johanes Peridiken ras Elia, maka kudatndu carana nggeluh pergumulenna, uga ia menantang zaman waktu ia. Maka adi la pe muncul i tengah-tengahta, paling tidak sitotoken enda. Aku mulih Jakarta nari, e me si turah bas pusuhku, tambahi waktu ertoto jadi kebangunan rohani. Peduaken, tambahi notokensa, ya, kalak Muslim, kalak Aceh. Sababna adina bangsata saja lalap siukurken, ntah nanggung kari bagi kalak Israel tego. Kalak Israel uga makana pindah Injil Jerusalem nari ku Antiokia, ban kerina rasul-rasul terus Jerusalem erputar, salin sandarat Jerusalem nari Paulus. E maka ia me si pasu-pasu Tuhan. Nah, kita pe kadi jenda kari lalap, tapi lau ka banci la siukurken. Tapi radu ras ia siukurken ka si darat. Nah, jadi enggo seh kita ayat 23 ndai, ia me semangat Elia ndai. Tapi labo ia Elia. Gundari ayat 24, sioge ras-ras ayat 25. Sada, dua, ya. Kalak si nungkun enda ndai bekas kesusuren kalak Parisi kap. Nungkun ka ia man Johanes nina, "Adi la kam Raja Penampat si ijanjiken Dibata, ntah Elia, bage pe labo kam nabi si timai kami, engkai maka kam peridiken?" Awal. Sebabna jaman si enda enggo lit peridiken. Tapi enda la lit organisasi, tapi ia mperidiken. Merawalah Majelis Jerusalem, merawalah ketua sinode ja. Ah, legal lah. Ilegal lah. La lit surat bas kita nari. Enggo peridikenna jemaat tanda. Sungkun ia. Ia kin Elia, ia kin nabi, ia kin Musa. Jadi, ya, bage ise dage kam, enggo peridikenndu kerina jaman ndai. Ise dage kam peridiken bage. Jabap Johanes enda ayat 26. Sioge ras-ras, sada, dua, ya. Jabap Johanes, "Aku mperidiken alu lau, tapi i tengah-tengahndu nari reh me sekalak si la itandaindu. Ia me, tapi jadi suruh-suruhenna pe." Jadi kai maka perlu Johanes peridiken? Enggo kalak ndai sikap matang secara organisasi keagamaan Jahudi, tapi la itandaina ise Mesias ndai si reh ndai. Jadi adi bage, Labo kap kalak si la ku gereja man Injilen Johanes Peridiken. Lang. Johanes Peridiken khusus iutus nginjili kalak si tutus eragama. Uhe, enda ntah lo mantap man bandu e. Tapi enda me panggilen Johanes Peridiken, man si tutus ndai perlu iberitaken. Lang kita gundari ma si man tuanken perbulangen gundari judi la nggit ku gereja. Menda gia minta rusur si man tuanken. Tapi Johanes Peridiken labo e. Enggo kalak ndai erorganisasi, la itandain, i tengah-tengahndu nari la itandaindu. Oh, enem si man Injilen Johanes Peridiken. Maka nderbisa nga Medan mekin. Kuoge, nina Paulus, "Aku berdukacita dan selalu bersedih hati karena bangsaku Israel." Roma pasal 9. "Aku mau terkutuk dan terpisah dari Kristus, supaya bangsaku diselamatkan. Aku bersaksi tentang mereka, bahwa mereka sungguh-sungguh giat beribadah kepada Tuhan, tapi ibadah mereka bukan berdasarkan kebenaran Allah. Mereka mendirikan kebenaran mereka sendiri." Jadina Paulus pe lit perasanna bagi Johanes. Si enggo tutus ndai, enda perlu petandaken Yesus. Tutus gia, adi lo tandaina. E maka tehndu latar belakang, uga makana enda isingetken muncul pasal 17. Aku enda ndekah enda kuukurken, uga maka muncul pasal 17 Injil Johanes. Ayat 17. Pasal 1 ayat 17. Terus terang ya, ndai denga kudat jabapna. Engkai maka ayat 17 enda muncul? Johanes pasal 1 ayat 17. Sioge ras-ras ya, sada, dua, ya. Ban konteksna, Johanes petandaken Mesias man Israel harus masukina arah Undang-undang Taurat. E maka, adi ngabarken Injil kita, ninja latar belakangna, ja sangkutna ia, jenda me nina, Musa mereken undang-undang, tapi lias ate ras kebenaren reh arah Yesus Kristus. Jadi undang-undang ndai labo dat lias ate, lo tandai Dibata, labo dat kebenaren Yesus Kristus ndai. E maka muncul ayat 17, ban panggilen Johanes Peridiken, petandaken Mesias, labo bas undang-undangndu, labo bas ibadahndu, tapi bas enda Yesus Kristus ndai. Enda kuakap jamanta enda mirip bagenda. Labo masalah pergereja gundari, tapi masalah ise Tuhan ndai. Ise kin kam Tuhan? Ma bage nina Paulus. Enggo 40 tahun melayani. Ise kin kam Tuhan nina je. E makana terpaksa kataken Yesus, "Aku Yesus si ayak-ayak." Nah, enda kuakap jamanta enda labo kalak si gutul-gutul, enda perlu Injil, lang, si tutus ndai. Tapi lit sada semangat, semangat Johanes Peridiken, si la kompromi, si meninggiken Kristus. Ya, enda me kata Dibata karaben enda, rende kita, cartoto kita.